Le cœur de Samuel battait comme un tambour de guerre sous la peau tendue de sa poitrine, tandis que la vieille Peugeot brinque-ballante franchissait le portail rouillé de la maison de sa grand-mère. 15 ans s'étaient écoulés depuis qu'il avait fui ce village provençal, emportant avec lui une rage muette et un sac à dos trop léger pour le poids de ses silences. Et maintenant, face à cette façade de pierre lézardée par le temps, il se surprit à murmurer « Maman, si tu savais à quel point je te hais encore ». La poussière de la route s'élevait en volutes ocres sous les roues, comme si la terre elle-même refusait de le laisser atterrir sans protestation. Samuel gara la voiture d'un geste brusque, ses jointures blanchies sur le volant, et descendit, le regard perdu dans le labyrinthe des vignes qui s'étendait jusqu'à l'horizon, identique à celle de ses cauchemars. Il n'était pas revenu pour pardonner, il était venu parce que le télégramme de sa grand-mère, écrit d'une main tremblante, l'avait arraché à sa vie new-yorkaise, cette existence forgée dans l'acier et le béton, où l'amour se consumait en nuits fugaces et en verres de whisky solitaire. À l'intérieur, l'air était lourd d'odeurs familières, lavande séchée, pain grillé et un soupçon de camphre qui masquait à peine la pourriture douce de la maladie. Sa grand-mère, Élise, était assise dans son fauteuil Voltaire, une couverture tricotée sur les genoux, ses yeux bleus voilés par les ans mais encore perçants comme des éclats de ciel doux. « Samuel, mon petit » souffla-t-elle, sa voix un filet de vent dans les volets clos. Il s'agenouilla, prenant sa main frêle, et pour la première fois depuis des années, il sentit les larmes piquer ses paupières. Mais avant qu'il ne puisse parler, la porte de la cuisine s'ouvrit avec un grincement sinistre, et elle entra, sa mère, Claire, figée sur le seuil comme un fantôme exhumé d'une tombe trop peu profonde. Claire n'avait pas changé, ou du moins pas autant que le temps l'exigeait. Ses cheveux auburn, autrefois cascadant en boucles rebelles, étaient maintenant tirés en un chignon sévère, et des rides d'inquiétude barraient son front comme des cicatrices de batailles invisibles. Elle portait une robe fleurie démodée, celle-là même qu'elle avait enfilant le jour où elle l'avait abandonnée sur le perron de cette maison, un billet d'avion pour l'Amérique froissé dans sa poche. « Sam » murmura-t-elle, sa voix brisée par l'émotion, tendant une main hésitante. Il se releva d'un bond, le corps raidi par une fureur qu'il croyait éteinte. « Ne m'appelle pas comme ça. Pas toi. » Les mots jaillirent comme du venin, et Élise, entre eux, ferma les yeux, comme si elle pouvait ainsi effacer les ombres du passé. Le dîner ce soir-là fut un rituel tendu, une danse maladroite autour des couteaux aiguisés des non-dits. La table était dressée avec soin en salade de tomates du jardin, agneau rôti aux herbes de Provence, et un vin rouge corsé qui picotait la langue comme un reproche. Samuel s'assit en face de sa mère, évitant son regard, se concentrant sur les motifs usés de la nappe brodée. Élise, infatigable hôtesse même dans son déclin, racontait des anecdotes sur le village, les fêtes de la lavande, les amours contrariés des voisins, les secrets que les murs de pierre gardaient jalousement. « Et Maxime ? Il viendra demain, n'est-ce pas » demanda-t-elle soudain, un sourire malicieux aux lèvres. Claire se raidit imperceptiblement, et Samuel haussa les épaules. « Qui est-ce » Élise rit, un son rauque et joyeux. « Mon petit-neveu, le fils de ton oncle distant. Un garçon charmant, musicien à Paris. Vous vous entendrez comme des frères. » Cette nuit-là, Samuel ne dormit pas allongé sur le lit étroit de son enfance, il fixait les fissures du plafond, écoutant le chant des cigales qui semblaient se moquer de son insomnie. 15 ans plus tôt, Claire l'avait laissé ici, prétextant un voyage d'affaires qui s'était mué en désertion pure. Son père, un Américain volage croisé lors d'un séjour à New York, avait disparu bien avant, ne laissant qu'un nom sur un certificat de naissance et une valse de souvenirs flous. Samuel avait grandi entre les bras d'Élise, apprenant la langue française avec l'accent traînant de Brooklyn, et fuyant vers les États-Unis dès qu'il avait pu, pour noyer sa solitude dans les lumières de Manhattan. Là-bas, il avait trouvé l'amour ou du moins ses illusions, des amants éphémères, des cœurs brisés comme des verres dans les bars de Chelsea, et une carrière de graphiste qui payait les factures mais pas les dettes de l'âme. Au petit matin, un bruit de moteur rompit le silence, une moto pétaradante qui s'arrêta devant la maison dans un nuage de poussière. Samuel, torse nu et encore ensommeillé, jeta un œil par la fenêtre et sentit son pouce accélérer. L'homme qui descendait était une vision sortie d'un film de road movie américain, grand, épaules larges sous une chemise en lin froissé, boucles noires en bataille et un sourire qui creusait des fossettes irrésistibles. Maxime. Il portait une guitare en bandoulière, et ses yeux verts balayaient la cour avec une assurance nonchalante. « Salut, la famille » lança-t-il d'une voix chaude, teintée d'un accent parisien effronté. Élise l'accueillit avec un baiser sur les deux joues, et Claire, plus réservée, lui serra la main un peu trop longtemps. Samuel descendit, enfilant un t-shirt à la va-vite, et se retrouva face à lui. « Samuel, c'est ça ?
Maxime tendit la main, et quand leurs paumes se touchèrent, ce fut comme un courant électrique bref, inattendu, chargé de promesses muettes. Ouais. Bienvenue au club des orphelins de Provence. Maxime rit, un son franc qui fit vibrer l'air. Orphelin? Moi, je préfère dire libre comme l'air. Et toi, tu viens d'où? Ton accent. Américain? Ils parlèrent pendant que Claire et Élise s'affairaient en cuisine. Maxime était musicien, compositeur de chansons folk influencées par Dylan et les troubadours occitans, vivant de gigues dans les cafés enfumés de Montmartre. Il raconta ses tournées, ses amours ratés avec des filles aux yeux de chat, et Samuel, malgré lui, se surprit à rire, à partager des bribes de sa vie new-yorkaise, les nuits folles du village, les expositions d'art où il avait croisé des âmes perdues comme la sienne. Leur connexion fut immédiate, un fil invisible tendu entre deux étrangers que le destin avait noué dans cette maison oubliée. Tandis qu'Élise somnolait l'après-midi, ils s'échappèrent vers les vignes, marchant côte à côte sur les sentiers caillouteux. Maxime cueillit une grappe de raisin, la porta à ses lèvres, et offrit un grain à Samuel du bout des doigts. Goûte. C'est le sang de la terre ici. Leurs regards se croisèrent, et dans cet instant suspendu, Samuel vit en lui un miroir, la même vulnérabilité masquée par un humour caustique, la même soif d'absolu. Ils parlèrent de tout et de rien, de la musique qui guérit les plaies, des villes qui étouffent les rêves, des familles qui brisent plus qu'elles ne construisent. Ma mère m'a laissé quand j'avais 15 ans, avoua Samuel, les mots lourds comme des pierres. Maxime posa une main sur son épaule. La mienne est morte en me mettant au monde. On est des survivants, toi et moi. Les jours suivants s'écoulèrent dans une bulle de complicité volée. Maxime jouait de la guitare sur la terrasse au coucher du soleil, ses doigts dansant sur les cordes comme une caresse, et Samuel l'écoutait, hypnotisé, esquissant des croquis sur son carnet ou des portraits volés où les traits de Maxime prenaient vie sous son crayon. Claire observait en silence, ses yeux assombris par une ombre que Samuel ne parvenait pas à déchiffrer. Elle tentait des approches maladroites, un café partagé dans la cuisine, une question sur sa vie à New York. « Tu as quelqu'un, Sam? Une femme ?» Il secoua la tête, un sourire amer aux lèvres. « Non, maman. Pas de femme. » Elle n'insista pas, mais son regard s'attarda, chargé de regrets non dits. Un soir, après un dîner arrosé de rosée, Élise demanda à voir Maxime en privé. Samuel les laissa, errant dans le jardin où les roses trémières se balançaient sous la lune. Il entendit des voix étouffées filtrer par la fenêtre ouverte, puis un sanglot, celui de sa grand-mère. Inquiet, il s'approcha, mais Maxime sortit le premier, le visage pâle, les poings serrés. « Tout va bien, murmura Samuel. Maxime hocha la tête, forcé. « Juste. Des histoires de famille. Rien de neuf. » Ils s'assirent sur un banc de pierre, épaule contre épaule, et Maxime alluma une cigarette, exhalant la fumée en volute bleue. « Et si on s'en allait d'ici? Toi et moi, une virée en moto jusqu'à la mer. Loin de ces murs qui étouffent. » Samuel sentit son cœur se serrer. Et si c'était possible? Leur premier baiser survint 2 nuits plus tard, sous l'olivier centenaire qui veillait sur la maison comme un gardien ancestral. La chaleur de la nuit provençale les enveloppait, lourde de jasmin et de désirs contenus. Maxime avait joué une ballade lente, sa voix rauque murmurant des paroles d'amour perdues, et quand les dernières notes s'éteignirent, il attira Samuel à lui. Leurs lèvres se rencontrèrent avec une urgence fiévreuse, un mélange de tendresse et de désespoir, langues entrelacées, mains explorant les contours familiers d'un corps enfin compris. Samuel se perdit en lui, oubliant les fantômes du passé, ne sentant plus que la saveur salée de la peau de Maxime, le battement syncopé de leur cœur. Ils firent l'amour là, sur l'herbe tiède, dans un silence rompu seulement par leur souffle haletant et le cri lointain d'une chouette. C'était plus qu'une étreinte, c'était une rédemption, un serment muet contre la solitude. Mais le paradis est fragile en Provence, où le Mistral peut balayer les illusions en un souffle. Le lendemain matin, Élise convia la famille à un conseil dans le salon, sa voix faible mais déterminée. Claire était là, les traits tirés, et Maxime, inhabituellement silencieux, évitait le regard de Samuel. « Mes enfants, commença Élise, ses mains tremblantes serrant un médaillon ancien, le temps m'est compté, et les secrets pèsent trop lourd sur mon cœur. Il est temps de dire la vérité. » Elle tourna les yeux vers Claire, qui baissa la tête, et puis vers Maxime, dont le visage se ferma comme une porte claquée. Claire n'est pas venue ici par hasard il y a 15 ans. Elle fuyait, oui, mais pas seulement son mariage raté avec ton père, Samuel. Elle fuyait. Nous.
Élise marqua une pause, le silence s'épaississant comme du miel. Maxime n'est pas le fils de ton oncle. Il est ton frère. Ton demi-frère. Le fils que j'ai eu avec ton père, avant qu'il ne parte pour l'Amérique. Claire l'a su, et c'est pour ça qu'elle t'a laissé ici pour te protéger de cette vérité qui nous liait tous dans le mensonge. Le monde de Samuel s'effondra en un instant. Les mots d'Élise résonnèrent comme un glas, fracassant l'air, et il se tourna vers Maxime, cherchant dans ses yeux verts une lueur de démenti. Mais Maxime, les lèvres pincées, hocha la tête lentement. Je l'ai su hier soir. Ta grand-mère. Elle m'a tout dit. Claire intervint, la voix brisée, Sam, je voulais te dire, mais j'avais peur. Ton père. Il nous a trahis tous. Il a aimé Élise après moi, et Maxime est né de cette trahison. Je t'ai abandonné pour que tu ne portes pas ce fardeau. Samuel recula, trébuchant contre une chaise, le goût amer de la bile dans la gorge. Frère. Le mot était un poison, un couperet qui tranchait net les liens qu'il avait tissés avec Maxime, ses nuits de confession, ses caresses volées, cet amour naissant qui avait rallumé une étincelle en lui. Comment avez-vous pu, hurla-t-il, les larmes coulant enfin, chaudes et rageuses. Me laisser croire que j'étais seul, et maintenant. Ça. Il fuit la pièce, claquant la porte, courant vers les vignes où le soleil implacable brûlait sa peau comme une accusation. Les vignes s'étiraient comme des serpents endormis sous le soleil de midi, leurs feuilles vertes luisant d'une moire trompeuse qui cachait les épines acérées des réalités. Samuel courut jusqu'à ce que ses poumons le brûlent, jusqu'à ce que le village ne soit plus qu'un point flou à l'horizon, et s'effondra contre un muret de pierres sèches, le corps secoué de sanglots qui montaient de ses entrailles comme une marée noire. Frère. Le mot rebondissait dans sa tête, moqueur, impitoyable, effaçant d'un trait les images qu'il avait hantées ces derniers jours, les lèvres de Maxime sur les siennes, la chaleur de son corps pressé contre le sien, les murmures d'avenir qu'ils avaient échangés sous les étoiles. Tout cela n'était qu'illusion, un piège tendu par le sang même qui coulait dans leurs veines. Il resta là des heures, le temps se dilatant en une éternité de douleur, jusqu'à ce que l'ombre des cyprès s'allonge et que le Mistral se lève, portant avec lui l'odeur saline de la Méditerranée lointaine. New York lui manquait soudain, ces rues anonymes où l'on pouvait se perdre sans que le passé ne vous rattrape, ces bars bruyants où l'amour se consumait sans attache, sans ce poids écrasant de la famille. Là-bas, il avait appris à être gai non pas comme une malédiction, mais comme une affirmation fière, un drapeau arc-en-ciel brandi contre les vents contraires. Ici, en Provence, tout se teintait de tragédie grecque, incestueux, maudit, irrémédiable. Le crépuscule le trouva encore prostré, quand le ronronnement d'une moto le fit sursauter. Maxime descendit, ôtant son casque d'un geste las, ses boucles noires collées par la sueur. Samedi attend. Laisse-moi t'expliquer. Sa voix était un plaidoyer, rauque d'émotions contenues, mais Samuel se releva d'un bond, les poings serrés. Expliquer quoi? Que tu es mon frère et que tu m'as laissé. Nous laisser. Ça arrivait? Les mots se brisèrent, et Maxime s'approcha, les mains tendues comme pour apaiser un animal blessé. Je ne savais pas. Élise me l'a dit hier, et toi? Je ne pouvais pas imaginer. Mais ce qu'on a vécu, c'était réel. C'est réel. Samuel le repoussa violemment, mais Maxime tint bon, l'attirant dans une étreinte désespérée. Écoute-moi. Le sang ne fait pas tout. Ce que je ressens pour toi, ce n'est pas du frère. C'est de l'amour, pur, fou, comme rien que j'ai connu. Leurs corps se heurtèrent, et pour un instant, Samuel vacilla, sentant à nouveau cette alchimie électrique, ce désir qui défiait les lois du monde. Mais la raison reprit le dessus, et il se dégagea, le souffle court. C'est dégoûtant. C'est contre nature. Et toi, tu le sais mieux que quiconque. Maxime recula, le visage blême, les yeux brillants de larmes refoulées. Si tu le vois comme ça, alors va-t'en. Retourne à ton Amérique, où tout est propre et net. Mais ne me demande pas d'oublier ce qu'on a été. Il remonta sur sa moto et partit en trombe, laissant Samuel seul avec le vent qui hurlait sa colère. De retour à la maison, la nuit était tombée comme un linceul. Élise dormait, son souffle irrégulier un rappel cruel de l'urgence qui les avait réunis. Claire était dans la cuisine, une tasse de tisane entre les mains, les yeux rougis. Sam, mon chéri. Assieds-toi. Il obéit, épuisé, et elle commença à parler à un flot de confessions longtemps retenues, comme une digue qui cède enfin. Ton père, Alexandre, était un feu follet.
Il m'a aimé à New York, m'a mise enceinte de toi, puis m'a quitté pour un nouveau départ. J'ai suivi sa trace jusqu'ici, désespéré, et j'ai découvert Élise, enceinte elle aussi. De lui. Maxime. Samuel l'écouta, le cœur serré, tandis qu'elle déroulait le fil de cette trahison partagée, les nuits d'insomnie, les lettres non envoyées, la décision déchirante de laisser Samuel avec Élise pour qu'il grandisse loin de ce chaos. Je t'ai abandonné par lâcheté, pas par indifférence. J'avais peur que tu me haïsses, que tu vois en moi la femme brisée que j'étais. Et maintenant. Ce secret a tout gâché. Il posa une main sur la sienne, pour la première fois depuis son arrivée, et murmura, « Tu m'as volé mon enfance, maman. » Mais peut-être que le pardon commence par comprendre. Ils pleurèrent ensemble, un deuil partagé pour les vies qu'ils n'avaient pas eues, et dans ce moment fragile, un pont se tendit entre eux ténu, mais réel. Le lendemain, Maxime ne revint pas. Samuel erra dans la maison comme un fantôme, aidant Élise avec des gestes mécaniques, changer ses draps, lui lire des passages de Proust que sa grand-mère chérissait. Mais son esprit vagabondait vers Paris, imaginant Maxime dans un café enfumé, grattant sa guitare pour oublier. Il téléphona à un ami à New York, hésitant à booker un vol, mais Élise le retint un soir, sa voix un murmure pressant. « Ne pars pas encore, mon garçon. Il y a plus à réparer que tu ne le crois. » Elle lui glissa une lettre jaunie, cachetée d'un seau fané. « Lis-la quand tu seras prêt. C'est d'Alexandre, pour toi. » La lettre était un cri du cœur, écrit 15 ans plus tôt, des excuses pour les abandons, des regrets pour les amours égoïstes, une déclaration d'amour pour 2 fils qu'il n'avait pas su élever. « Samuel, Maxime, vous êtes le meilleur de moi, même si je n'ai su vous donner que des ombres. » Samuel la serra contre sa poitrine, les larmes coulant librement. Ce n'était pas un pardon complet, mais un début ou une humanité retrouvée dans les failles d'un homme mort trop tôt. Pourtant, le vide laissé par Maxime le rongeait. Il décida de partir pour Paris, prétextant un besoin d'air à Élise et Claire. La route en train fut un calvaire, les paysages défilaient, olives et lavandes se succédant comme des souvenirs flous, et son cœur battant au rythme des rails. À la gare de Lyon, il héla un taxi jusqu'au Marais, le quartier gai de Paris où les drapeaux arc-en-ciel flottaient comme des promesses. Il chercha Maxime dans les bars qu'il lui avait décrits, le Raid, le Cox, des lieux où les corps se frôlaient dans l'ombre, où l'amour se négociait en regards volés. Mais Maxime n'y était pas. C'est dans un petit cabaret enfumé, le Réservoir, qu'il le trouva enfin. Maxime était sur scène, sa guitare en main, chantant une ballade déchirante sur un amour interdit, ses yeux fermés pour ne pas affronter la foule. Et si le sang nous liait plus que les chaînes, et si l'interdit était notre hymne? Les notes planaient, chargées d'une douleur qui fit octer Samuel dans l'ombre. Quand le 7 s'acheva, il attendit dehors, sous la pluie fine qui lavait les rues de Paris. Maxime sortit, cigarette au bec, et s'arrêta net. « Toi. Ici. » Samuel s'avança, trempé, vulnérable. « Je ne sais pas ce qu'on est, Maxime. Frère, amant, étranger. Mais je sais que je ne peux pas te laisser partir sans lutter. » Maxime jeta sa cigarette, l'attirant sous l'auvent d'un porche étroit. Leur baiser fut pluvieux, urgent, un mélange de sel et de désespoir. « On est maudit, » murmura Maxime contre sa bouche. « Ou béni. Choisis. » Ils rentrèrent chez Maxime, un loft exigu au-dessus du cabaret, et là, dans la pénombre, ils se redécouvrirent corps entrelacés, âmes nues, défiant le tabou par la force de leur désir. Mais Paris n'était qu'un répit. De retour en Provence, le conflit éclata. Claire, rongée par la culpabilité, confronta Élise dans une dispute violente, « Tu aurais dû me dire pour la lettre. Tu m'as laissé porter ce secret seul. » Élise, affaiblie, riposta d'une voix chevrotante, « C'était pour les protéger, tous les deux. Ton fils et le mien. » Maxime, entendant les cris, intervint, et bientôt Samuel fut entraîné dans la tourmente. « Vous nous avez tous trahis, » hurla-t-il, le cœur déchiré entre l'amour filial et la passion fraternelle. La maison trembla sous les mots, et Élise s'effondra, emportée par une crise qui la laissa pantelante. Au chevet de sa grand-mère, dans la chambre imprégnée d'antiseptiques, la famille se réunit dans un silence funèbre. Maxime tenait la main d'Élise, Samuel celle de Claire, et pour la première fois, leurs doigts se frôlèrent, un cercle brisé mais refermé. « Pardonnez-moi, » souffla Élise, ses yeux vitreux. « L'amour est un secret qui nous dévore, mais il nous rend aussi humains. » Elle ferma les yeux, et la pièce s'emplit d'un vide immense. L'enterrement d'Élise fut une affaire intime,
comme elle l'avait souhaité, une messe rapide dans l'église du village, où les cloches sonnaient un adieu mélancolique au-dessus des toits ocres, puis une procession jusqu'au cimetière perché sur la colline. Le Mistral avait cessé, laissant place à un ciel d'un bleu impitoyable, comme si le ciel provençal refusait de pleurer avec eux. Samuel marchait en tête, portant le cercueil léger d'une femme qui avait porté le monde sur ses épaules frêles. À ses côtés, Maxime, le visage fermé sous une écharpe noire, et Claire, voilée de deuil, un mouchoir froissé dans la main. Les villageois, ces ombres bienveillantes du passé, murmuraient des condoléances, mais leurs mots glissaient sur Samuel comme de l'eau sur l'huile. Au cimetière, sous les cyprès sentinelles, le prêtre psalmodia des prières en latin ancien, et Samuel sentit une vague de souvenirs l'assaillir, Élise lui apprenant à faire du vélo sur ces mêmes chemins, ses rires cascadant comme un ruisseau, ses histoires chuchotées au coin du feu sur les amours défendus de la Provence. Elle avait été sa mère de substitution, son ancre dans la tempête, et maintenant, son absence creusait un vide que ni le temps ni les mots ne pourraient combler. Quand la terre tomba sur le cercueil, un bruit sourd et définitif, Maxime serra l'épaule de Samuel un geste fraternel, ou plus, et murmura, elle nous a laissé la maison. Et nous. La maison. Ce sanctuaire de pierre et de secret, avec ses volets verts écaillés et son jardin en friche, devint leur refuge précaire. Claire insista pour rester, prétextant des papiers à régler, mais Samuel savait qu'il s'agissait de réparation, ces années volées qu'elle voulait reconquérir, grain à grain. Maxime, lui, prolongea son séjour, arguant d'une inspiration musicale nouvelle. La Provence pleure, et mes chansons naissent de ses larmes. Mais la vérité était plus simple, plus douloureuse, ils étaient aimantés l'un à l'autre, prisonniers d'un lien que le sang rendait toxique, pourtant indissoluble. Les jours suivants furent une danse hésitante sur le fil du rasoir. Par le jour, il feignait la normalité, trier les affaires d'Élise, repeindre les murs délavés, planter des semis de lavande dans sa mémoire. Claire cuisinait des ratatouilles généreuses, racontant des anecdotes sur son enfance avec Élise, ses deux sœurs rivales pour le cœur d'un homme fantôme. Samuel écoutait, apprenant à voir sa mère non plus comme une traîtresse, mais comme une femme brisée par les mêmes vents que lui. « J'ai aimé ton père d'un amour fou, Sam, confia-t-elle un après-midi, tandis qu'ils émondaient les rosiers. Mais l'amour, quand il est égoïste, détruit tout. J'ai voulu te protéger en te laissant, mais c'était une erreur d'orgueil. » Maxime et Samuel, eux, se frôlaient dans les silences, un regard prolongé au-dessus d'une tasse de café, une main qui effleure un bras en passant un outil. La tension était palpable, un courant souterrain qui menaçait d'exploser à chaque instant. Une nuit, alors que Claire dormait profondément sous l'effet de somnifères, ils se retrouvèrent dans la cuisine, éclairés seulement par la lueur laiteuse de la lune filtrant par la fenêtre. Maxime versait du vin, ses mouvements lents, délibérés. À Élise, dit-il, levant son verre. Samuel trinqua, leurs doigts s'attardant. À nous. Quoi qu'on soit. Le vin coula, libérant les langues. Ils parlèrent de leur père, cet Alexandre mythique. Maxime l'avait connu enfant, lors d'une visite fugace où l'Américain avait apporté des disques de jazz et des promesses vides. Il m'a dit que j'étais son petit secret provençal. J'ai haï ça. Samuel hocha la tête. Pour moi, il n'était qu'un nom sur une photo. Mais maintenant. On porte son fantôme. Leurs voix baissèrent, se muèrent en confessions plus intimes, les premiers émois gays de Maxime à l'adolescence, cachés dans les ruelles de Paris, les nuits de Samuel à New York, où il avait appris à embrasser des hommes pour oublier la femme qu'il avait abandonnée. Je me suis toujours senti incomplet, avoua Samuel. Jusqu'à toi. Maxime posa son verre, s'approcha, et leurs lèvres se trouvèrent à nouveau à un baiser lent, exploratoire, chargé de toute la retenue accumulée. Mais cette fois, la culpabilité surgit comme un raz-de-marée. Samuel se recula, le souffle court. On ne peut pas. C'est faux. Maxime, les yeux sombres de désir frustré, secoua la tête. Faux. C'est le plus vrai que j'ai vécu. Le sang nous unit, mais ce qu'on ressent le transcende. Ils s'éloignèrent, le cœur lourd, mais le germe était planté, une rébellion contre le destin, un amour qui refusait de plier. Le conflit extérieur éclata une semaine plus tard, quand un notaire du village arriva avec les dernières volontés d'Élise. Dans le salon aux meubles anciens, sous le portrait fané d'Alexandre accroché au mur, l'homme lut le testament d'une voix monocorde. La maison revenait à Claire et Samuel à parts égales, mais avec une clause inattendue. Au Maxime hérite de ma collection de vinyles, et je lui demande de veiller sur ses frères, comme un fils. Le mot frère frappa comme un coup de fouet. Claire pâlit, et Maxime se leva d'un bond.
Je ne suis pas un fils ici. Pas après ce que vous avez tous caché. Il accusa Élise d'avoir perpétué le mensonge, Claire de l'avoir su sans agir, et Samuel de l'avoir aimé sans savoir. Samuel explosa à son tour, « C'est toi qui es parti sans un mot. Tu m'as laissé avec ce vide, frère ou pas ?» Les mots volèrent, aigres comme du vinaigre, et Claire tenta de calmer le jeu, les larmes aux yeux. « Arrêtez. Élise voulait nous unir, pas nous déchirer. » Mais le mal était fait. Maxime quitta la maison en claquant la porte, sa moto rugissant dans la nuit, et Samuel, furieux contre lui-même, s'enferma dans sa chambre, brisant un vase ancien dans un geste de rage pure. Claire vint le trouver à l'aube, assise sur le bord du lit. « Il faut qu'on parle, vraiment. De ton père, de Maxime. De toi. » Elle révéla alors un dernier secret, des lettres qu'Alexandre avait écrites à Élise, confessant son homosexualité refoulée, ses amours masculins à New York qui l'avaient poussé à fuir les attaches familiales. Il n'était pas hétéro, samedi. Il était comme toi ou comme nous tous, peut-être. Le secret n'était pas seulement la trahison, c'était sa vérité enterrée. Samuel absorba cela en silence, voyant soudain les contours flous de son père prendre forme, un homme déchiré, courant après une liberté qu'il n'atteignait jamais. Ce soir-là, il appela Maxime, le téléphone tremblant dans sa main. « Reviens. On doit affronter ça ensemble. » Maxime arriva au petit matin, épuisé, les traits tirés par une nuit blanche. Ils s'assirent sur la terrasse, face au lever du soleil qui peignait les vignes en or. « Je t'aime, » dit Samuel simplement. « Pas comme un frère. Comme un homme aime un autre homme. » Maxime sourit, un sourire triste mais vrai. « Moi aussi. Mais comment vivre avec ça ?» L'été provençal s'étirait paresseusement, ses jours longs et sirupeux comme du miel de thym, mais pour Samuel et Maxime, le temps s'était mué en un sablier inversé, chaque grain tombant marquait une décision différée, un amour suspendu au bord du gouffre. La maison d'Élise, avec ses murs qui murmuraient encore les échos de rires éteints, devint le théâtre de leur lutte intime, une danse entre attraction magnétique et répulsion morale, où chaque regard était une étincelle, chaque silence un incendie couvé. Claire, spectatrice muette de ce drame, s'efforçait de recoller les morceaux de sa propre vie, elle triait les photos jaunies, écrivait des lettres d'excuses à des fantômes, et observait ses fils car ils l'étaient, malgré tout avec une tendresse nouvelle, teinte d'une peur viscérale de les perdre à nouveau. Un après-midi, alors que Claire était partie au marché d'Apt pour des herbes fraîches, Samuel et Maxime s'aventurèrent dans les collines, prétextant une balade pour respirer. Le sentier serpentait à travers des champs de lavande en fleurs, leurs épis violets ondulant comme une mer apaisante, et l'air bourdonnait du zézément des abeilles. Ils marchaient en silence d'abord, les épaules se frôlant accidentellement, puis Maxime brisa la glace, « Tu sais, en tant que frère, j'ai toujours envié ta liberté américaine. Paris est romantique, mais étouffante pour quelqu'un comme nous. » Samuel rit doucement, un son libérateur. New York est un chaos salvateur. Là-bas, être gay, c'est une révolution quotidienne des prides qui bloquent les rues, des clubs où l'on danse jusqu'à l'aube sans jugement. Ils s'assirent sur un rocher chauffé par le soleil, dominant la vallée où la maison n'était qu'un cube blanc au loin. Maxime sortit sa guitare, pinçant des accords mineurs qui évoquaient du Leonard Cohen en occitan. « Chante avec moi, dit-il, et Samuel, hésitant, joignit sa voix grave à la sienne, une complainte sur des amours séparés par les océans et les tabous. Quand la dernière note s'éteignit, Maxime posa l'instrument et se tourna vers lui. « Et si on choisissait l'Amérique ? Toi, moi, une vie loin d'ici. Sans le poids du sang. » Samuel sentit son cœur bondir. « Et Claire ? La maison ? » Maxime haussa les épaules. « On l'emmène. Ou on la laisse guérir seule. Mais nous. On mérite une chance. » Le baiser qui suivit fut inévitable, un feu longtemps couvé qui jaillit sans préavis. Sous le ciel implacable, leurs corps se pressèrent avec une urgence renouvelée aux mains glissant sous les chemises, souffle mêlé, un abandon total aux sensations qui effaçaient les doutes. Ils roulèrent dans l'herbe sèche, riant et gémissant à la fois, redécouvrant les contours de l'autre comme si c'était la première fois. Maxime traça des sillages de baisers sur la poitrine de Samuel, murmurant des mots tendres en français mêlés d'anglais « Je t'aime »,« Brother ». No, love et Samuel, perdu en lui, répondit par des caresses fiévreuses, un don total de soi. C'était cathartique, un acte de rébellion contre le destin, où le plaisir se muait en exorcisme. Mais le retour à la maison apporta son cortège de réalité. Claire les trouva changés, leur regard complice trop évident,
et ce soir-là, au dîner, elle posa les couverts avec un claquement sec. Je vous ai vu, dans le jardin. Ne me prenez pas pour une idiote. Le silence s'abattit, lourd comme une chape de plomb. Samuel rougit, prêt à nier, mais Maxime, droit dans son siège, affronta son regard. C'est vrai, Claire. On s'aime. Et ce n'est pas un caprice. Elle se leva, le visage blême. Vous êtes frères. Mon Dieu, après tout ce que j'ai fait pour vous protéger de ça. Sa voix se brisa en sanglots, et elle fuit vers sa chambre, laissant les deux hommes face à leur audace. Samuel suivit, frappant doucement à la porte. Maman, écoute-moi. Elle l'autorisa à entrer, recroquevillée sur le lit, un chapelet entre les doigts ou un reliquat de catholicisme provençal qu'elle n'avait jamais tout à fait abandonné. Comment peux-tu? C'est un péché, samedi. Contre Dieu, contre la nature, contre moi. Il s'assit près d'elle, prenant sa main froide. L'amour n'est pas un péché. C'est ce qui nous rend humains. Et le nôtre. Il guérit les blessures que tu et papa avaient laissées. Elle pleura longtemps, puis, dans un murmure, ton père. Il m'a dit un jour qu'il avait aimé un homme, à New York. C'est pour ça qu'il est parti. La peur de lui-même. Samuel l'étreignit, et dans cette confidence, un pardon mutuel s'esquissa fragile, mais authentique. Maxime, de son côté, composa cette nuit-là une chanson féroce, frère de sang, amant de feu, qu'il chanta pour Samuel seul, sa voix rauque déchirant l'air nocturne. Les notes parlaient de rédemption, de chaînes brisées, d'un amour qui défiait les conventions comme les frontières. On partira, décida Samuel au petit matin. Pour New York. Ensemble. Maxime acquiesça, mais une ombre passa dans ses yeux, et si le monde nous rejette? Le monde, en effet, ne tarda pas à se manifester. Un appel de Paris, un producteur intéressé par les chansons de Maxime, mais conditionné à une image propre, pas de scandales familiaux, pas d'histoires tordues. Puis un email de New York, un ami de Samuel, averti par mégarde, conseillant la prudence, pour ton bien et celui de ta famille. La pression montait, un étau invisible qui serrait leurs rêves. Claire, apprenant leur plan, oscilla entre soutien et terreur. Allez, mes garçons. Mais promettez-moi de ne pas vous détruire. Le climax survint lors d'une fête villageoise, la fête de la transhumance, où moutons et traditions se mêlaient en un carnaval joyeux. Samuel et Maxime y allèrent, masqués par la foule, dansant au son des tambourins et des accordéons. Mais un voisin curieux, un vieil ami d'Élise, les reconnut et murmura des ragots, les fils d'Alexandre. Ensemble? Quel scandale! Les mots se propagèrent comme un feu de broussailles, et bientôt, des regards obliques, des chuchotements. Maxime, piqué au vif, grimpa sur une estrade improvisée et chanta sa nouvelle chanson, sa voix tonnant contre la nuit, que le sang nous lie ou nous noie, l'amour est notre cri. La foule se tut, partagée entre choc et admiration, et Samuel, montant à ses côtés, l'embrassa publiquement, un geste de défi, un drapeau planté dans le sol provençal. La réaction fut un ouragan. Claire, présente, s'effondra en larmes publiques, et le village se divisa, certains applaudirent la bravoure, d'autres crachèrent des insultes bibliques. Maxime et Samuel fuirent sous les huées, remontant en moto vers la maison, le cœur battant d'adrénaline. On a tout gâché, haleta Samuel. Non, répondit Maxime, l'étreignant farouchement. On a tout libéré. La fuite vers New York fut un exode précipité, un billet d'avion réservé dans la fièvre de la nuit, sac bouclé à la hâte sous les yeux désemparés de Claire. Allez, dit-elle au seuil de la maison, les bras autour de ses deux fils dans une étreinte maladroite mais sincère. Trouvez votre paix. Et revenez-moi, un jour. Samuel l'embrassa sur les joues salées, promettant des appels hebdomadaires, des visites quand le monde se serait calmé. Maxime, plus réservé, lui glissa une cassette de ses chansons, pour tes nuits solitaires, maman. La Peugeot les emporta vers l'aéroport de Marseille, la Provence rapetissant dans le rétroviseur comme un tableau fané, beau mais douloureux. L'Amérique les accueillit avec sa brutalité coutumière, le vol transatlantique, bercé de turbulences métaphoriques, puis l'atterrissage à Juefka sous un ciel d'octobre gris, où les feuilles mortes tourbillonnaient comme des confettis ironiques. Samuel guida Maxime à travers le métro bondé, les rues de Brooklyn où il avait jadis trouvé refuge, jusqu'à un loft exigu dans Williamsburg aux murs de briques apparentes, vue sur l'East River, et un lit king size qui devint leur sanctuaire. Bienvenue chez nous, murmura Samuel, allumant des bougies contre l'anonymat urbain.
Maxime, émerveillé par les néons et les sirènes, rit, c'est le chaos que j'imaginais. Mais avec toi, c'est chez moi. La vie s'organisa en un rythme nouveau, hybride de leur monde, Samuel reprenant son travail de graphiste freelance, concevant des affiches pour des théâtres off-Broadway inspirés des chansons de Maxime, auditionnant dans les clubs du village, sa guitare acoustique conquérant les cœurs un air à la fois. Leur nuit était un poème vivant, dîners improvisés de bagel et de vin californien, promenades main dans la main le long de la High Line, où les lumières de Manhattan scintillaient comme des promesses. L'amour, libéré des chaînes provençales, fleurissait en gestes tendres, Maxime cuisinant des bouillabaisse approximatives pour rappeler la maison, Samuel esquissant des portraits nus de son amant endormi, capturant la vulnérabilité sous la peau bronzée. Pourtant, les ombres persistaient. Les appels de Claire étaient des ponts fragiles, elle racontait le village en deuil, les ragots qui s'apaisaient lentement, sa décision de vendre la maison pour recommencer à zéro à Aix-en-Provence. « Je suis fière de vous, disait-elle un soir, la voix émue. Même si ça me terrifie encore. » Maxime composait des ballades sur ce fil tendu entre continents, des refrains sur la famille recomposée, l'amour qui transcende le sang. Samuel, à son tour, explorait sa propre identité, il rejoignit un groupe de soutien pour fils de famille dysfonctionnelle, où il parla pour la première fois de son père, de cet héritage queer caché qui le liait à Maxime d'une façon plus profonde que la biologie. Le vrai test vint avec la première tournée de Maxime, un mois à travers la côte est, des salles enfumées de Boston aux bars branchés de Philly. Samuel l'accompagna pour les premières dates, mais la distance les mit à l'épreuve, nuit solitaire où le désir se muait en doute, appel Skype entrecoupé de « tu me manques » et « est-ce qu'on est fou ?» Lors d'un concert à Chicago, sous des projecteurs crus, Maxime dédia une chanson à « mon frère, mon amour, mon tout », un coming out public qui fit hurler la foule, mais aussi les tabloïds alternatifs, déterrant le scandale provençal comme une vieille carcasse. Frère gay, l'inceste chic, titra un blogueur, et soudain, les interviews affluèrent, les regards curieux dans les rues. Samuel, rentré à New York pour un deadline, affronta la tempête seul, appel de Claire paniquée, message d'amis bien intentionnés mais blessants. « C'est trop, Max », confia-t-il lors d'une visite éclair. « Le monde nous réduit à un freak show. » Maxime, les yeux cernés par la route, le serra fort. « Alors on change la narrative. On écrit notre histoire. » Ils décidèrent d'un podcast commun, Sang et Arc-en-Ciel, où ils racontaient leur vérité brute, la trahison paternelle, l'abandon maternel, l'amour interdit qui les avait sauvés. Les épisodes, crus et poétiques, captivèrent, des milliers d'écoutes, des mailles de soutien de gens brisés par des secrets familiaux, une communauté naissante autour de leur vulnérabilité partagée. Claire vint les voir à Noël, atterrissant à La Guardia avec une valise de calissons et un cœur en réparation. Le dîner au loft fut maladroit mais émouvant, dinde farcie à la française, chant de Noël mêlé à des airs de Dylan, et des larmes quand elle avoua « J'ai brûlé les lettres de ton père. Pour qu'on commence sans lui. » Maxime la serra dans ses bras. « Tu es notre mère à tous les deux, maintenant. » Samuel, observant cette famille improbable, sentit une paix s'installer au pas parfaite, mais humaine, forgée dans le feu des conflits. Le printemps ramena la Provence en eux, une décision de retourner pour l'été, non pour fuir, mais pour clore le cercle. La maison vendue, ils visitèrent le village incognito, marchant dans les vignes où tout avait commencé. Sous l'olivier centenaire, Samuel prit la main de Maxime. « Ici, on s'est aimé pour la première fois. Et ici, on choisit de continuer. » Claire, à leur côté, sourit enfin sans ombre. Élise serait fière. Leur amour, jadis un secret bouleverseur, devint une lumière au pas sans cicatrice, mais rayonnante d'humanité. Dans un monde de tabous, ils avaient osé, frères par le sang, amants par l'âme, une famille par le choix. Et sous le ciel provençal, éternel et indulgent, ils s'embrassèrent, libres enfin.